Tari ya keroka level 4 litukulia lero ligo yanyora amariogo gwetania milioni yemo nechiniguta ibere ayo arwo kurase kiombekeria kia Medis Kenya bago kwana senya gitari eyo litukulia lero omwe MC anene bwe wodi ligoma nyambega gisesi naboigo olia bwensemo elia ya naboigo Henry ubwaya uyiboigo ole wodi ya agachuba bakonyora amarioga yo asensemeyo nigo banyaleko bagote ngankati ebitambo kira serikali county ya Nyamira yanyareko bagikwira kwenekia buna anene amarioga nyareko bagwikira chinya gitari imensemo iyo nabego nigo banyareko bakomuiraneria omugavana bwe county ya Nyamira Musinyaribo ngambia muno segetambo kirobunegio kwenekia buna chinya gitari anene ime county ya Nyamira yanyareko bakikwenyorera amariogo musaki oituba mangana Mildred momanya nyanyareko bagwikira na somenye goibo kwena na amariogo nabo gotoberetera orobotiro kubwatia nigo abaraiba gochorwa n'abananchi elio korenta amagendro au ayobarangire ase egeka egetambe imeye bonge ya Kitutu Masaba ase chinyagitali au ase sub county ya Masaba North nigo bagendete konyora amariogo ase chinyagitali chabo ase bono enyagitali ya keroka level 4 yego toka ase ward yeligoma yabage konyora amariogo yechishiringi milioni ya monuguta ibere amariogo ayo aenekiwa nomo MCA bwenseme yo nyambega gisesa amonomo MCA ugachuba ward Henry Obwaya asebate biremba chikweneke buna amariogo nabe ase chinyagitali asebo igobakira omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo amone sector yobo chenukurwa county ya Yungambia mono ase okoleneke buna amariogo achire ase chinyagitali chabo u county ya Nyamira asobora ibu musike omugavana wa Amos Nyaribo no muwaziri ito omwaziri Dr. Mbati babekire plan yo wensure nga amariogo nare continuous ase chinyagitali igetogo tebya bantu baminto mwanzo kutwara faith gavana ya meketi order ya 35 million ya amariogo aya ba delivered Nyamira ngima are 22 million amariogo and difference ya 13 million nkocha kwa delivered in August igo abantu baminto chinyagitali murwariwe ekera amariogo and na narengera ntwegora chibox ya amariogo ekiagere ya kabere na bako beka osene binte binde ime ekene bitwe nekina maisaito manore amariogo a 1.2 million nonya nabo igon ni gobaineke buna sector yo chenukurwa magega yabwate omochando omonene buna amariogo koibwa gatia yande amange asebate babo igo chinchira babekire elio koeneke buna amariogo taligo chiagosira kurwa ase chinyagitali county government njari wa rocket chibese chisahine chokora amariogo ekene getebwe amariogo na nkonyora renge chimbaba ekera ari gotanya gitari aikanchira nyora chimbaba agenda ekingo kerwani toregesire ekiagara amariogo aya na yabananchi tari ayi chikemes ore chinyagitali ya Nyamira a software nere yabekirwaro are ne chebe kwa se chinyagitali chinde chonspi are bono ntokora aba MC ba Nyamira erinda bandaga bara amariogo ibwarenge wano towocha ngamoroche ne invoice na delivery note ye company ya contract ya jifoese kora rentre to koliberi ne chikato nirenga na amariogo kiagocha ekerachire tuende sto na aro tuene kingi kiresto nande gari esto mbawate zo kanga bin card nere gari asesto ekwari karo munyagari ore liogo wano ilbebo ko monitor yo ngali kirerega mbaka the end user omoteneri wa mariogo ase nyagitali ya keroka level 4 nigo aenekia gati ya mariogo alia aikiwa ase nyagitali eyo asebo igo agania abananchi kogenda ase chinyagitali cha serikali na konyora obogwenia asebo igo amenta goteba nga nonya no gwakana ase amarioga yo nigo kore inse asabana balinse miaka 5 batali gwakanira kende gyonsi amariogo aikirerero nonsi alitutaga twalire Antoine amariogo a pressure Antoine amariogo ya sukari Antoine amariogo ya maumivu amariogo ya asma aya abana na roro omwana ore under 5 agocha rwariwe ayigubosa amuna yanda manke ekero kwa eliogo toka to services ngwakana no eliogo pati no yakanera abese gerenge kubwelio atukora kurusiko Reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Mamanyi.